Satu. Fix satu. C. C satu. Fix satu. C satu. Yes. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhudna. Amanami hinanami na hinaholongan ala pukau tama parmingguon di pukul 10 asa dengan aka parminggu tahun tapi ihut-ihut ma acarata. Alani sebelum ta mulai martang yang nahohom mahita di bagasan rohatta. Martang yang mahita. Amin. Maret de mahita.
Mar hite-hite goarni de bata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di purbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Martua do halak na manaon di pangunjunan. Ay dung tau sian pangunjunan ni jalaon ado tupal hangoluan na pinarbaga-baga ni Tuhan ni tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauliate marohanami tuho. Ala di jauho hami tupak kirimon di hanguluan saleleng nilelengna. Sailehon matondim tu rohanami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami aka nadi banua ginjangi. Pargugoi mahami manaluhon saluhut nanaeng mangambat hami di hasonangan. Say paganda hapor siaon pakirimon dohod pamopomon di rohanami. Asa monang hami di ujungna lau majalo tupali hami di jolom. Alani anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Mari dimahita. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo. Ahudo Jehovah debatam inna debatata dang jadi marakub ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua ginjang dohot na di banua tongaon. Ro dina di bagasan aik na ditoru di tano anggotung gabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosogot aka namar sineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiaon ari minggui di naonom arima ulahamu nasa si ulaumu. Alai anggo ari papituhone ari paradianan ni Jehovah dewatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutani halak pe na mangabati hutam ay di naonom ari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat doi bana diari papu itu honi
Di bahenido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai ido sahatna atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan di bata laho mangulahon na hombar tu patik ne. Ale Tuhan di bata sai parbugui mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marede hita. Tato putima dosata nagodangi diadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para sirohan nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nada ngolon rotu jolo ni habangsa habadion mi manoputi jala mengangguk kondosa nami. Masai jot warsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambayanan nami naruai dang hua holongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubai kami dibaheni tamado u rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleling nileling nai alai nama purus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni guar muda badiai. Ale Tuhan, sai asi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata. Satokin do hutadikon ho alai papungu-pungoku ho mahomuse marhite aka asini roha godang. Tagan di papiar ni muruku hutabunihon buhikku satokin maradopokko. Alai marhite dengan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho ninna Jahoba si palua ho. Hasangapun ma di debatan hari kinjang. Amin. Mare dehita.
Abigema hatan idebata turpuk epistel di minggutta sadarion ima natar surat ende biddu 2 mamuka sian ayat 8 sahatu ayat 10 tolu tajahama marsikat sorik ende bindu 2 ayat 8 sahatu ayat 10 tolu songonon ma tersurat di sini. Di rupa suara ni hasudungan ni rohak kudei idama nunga roibana marikat sian akadolok marhajingjang di atas niaka robean. Udos do hasudungan ni rohaku tu sada hije manang tu aka ni hursa. Idama jongjong do ibana dibalik ni dorpi madulo sian jendela marlinang-linang ibana madulo sian tarali. Dungi makuling ma hasudungan ni rohaku didok ma mandokau hehe maho ale hasoloan ni rohaku nama uliutus jala ruar maho. Ai idama nunga salpu partaonan nangalini hari nunga masohot dohot ariudan. Nunga pola mulop aka bunga-bunga ni ladang nunga jupang tiki paredean nunga pola tarbege suara ni andur titi di tanotai. Arbue ni hau arape nunga mangka matoras jala marbunga ia hau anggur jala maruap na anggur hehe maho ale hasoloan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho. Songoni ma sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa amen. Mare de mahita. Tindakon ma haporseotai songon na hina tindakon ni dong atas haporseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo naso hatudosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau huntul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatudosani di sima ibana pai mamula sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hangoluan na sorasuda amen.
tabegema tikting namasa di huriata nasa minggon. Shalom, selamat hari Minggu bagi kita semua. Marilah kita ikuti sejenak warta jemaat gereja kita pada Minggu 29 Agustus 2021. Naparjolo Goarne Minggu. Goarne Minggu tasadarion Minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasitolu sadao ni debata. Topik minggu di boto debatado nadi roham. Napaduahon permingguo dijabu doho di gereja. Mangihuton buah-buah sian pamaretata taringot tuka kelonggaran pemberlakuan PPKM nama dok boy patupa ibadah 150% sian kapasitas gereja. Sialani mulai minggu tanggal 20 sia Agustus sadarion patupota mapar mingguon di gereja tulu sesi songona somal kecuali tu sekolah minggu dohot naung lanjut usia. Asa hotma kebaktian dijabu mangihuton live streaming sian gereja pukul 10 pagi. Kebaktian sekolah minggu di Patupa secara virtual marhite Zoom mulai pukul 13 WIB link Zoom disagihon pe museum marhite grup WA sektor tabi. Napatuluhon kelompok sektor tupar mingguan tanggal 5 September 2021 pukul 7.30 sektor Sion Roma Kolose Korintus. Pukul 10 sektor Betania, Galatia, Filipi, Kanaan. Pukul 15 sektor Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem. Napaupaton ulaon makatidakon haporseaon dohot ulaon nabadia. Di kebaktian minggu pukul 15 sadarion patupota do ulaon makatidakon haporseaon tu sahalak ruas ni huria di patupa may dung sidung papungu pilihan paduahon. Napalimahon partangyanga sektor pinangidoma asa tapatupa partangyanga sektor di Jabut Taganub mangihuton acara live streaming naung di patupa ni huriata di channel YouTube HKBP Cimanggis. Ima di hari Rabu tanggal 1 September 2021 mulai pukul 20 WIB. Pilihan pertangyangan boy mata pasahat marhite perhalaro sektor tabe. Napa PA perempuan di hari Selasa tanggal 31 Agustuson tapatupa do PA perempuan secara virtual marhite aplikasi Google Meet. Mulai pukul 19 link Google Meet disagihon pemuse marhite grup WA sektor tabe pinangido matu sude ina perempuan ni huriata asa madohotisa napapituhon pasahaton sertifikat tu anak na berprestasi di hari Minggu tanggal 5 September 2021 di ibadah pukul 7.30 WIB. Nanaing roon tapatupa do pasahato sertifikat tu anak na berprestasi sian tingkat SD, SMP, SMA dan SMK. Napawaluhon pelepasan anak sekolah minggu kelas 8 dohot kelas 9 tu remaja di hari Sabtu 11 September 2021 nanaing roon patupota do acara pelepasan anak sekolah minggu kelas 8 dohot kelas 9 tu kategorial remaja
di Patupa marhite aplikasi Zoom mulai pukul 9 pagi. Napasiahon, pendaftaran pelajaran SIDI tahun 2021-2022 mulai Minggu tanggal 22 Agustus sampai dengan Minggu 12 September 2021. Tabuk kado pendaftaran marguru malua belajar SIDI tahun 2021-2022 di Huriatta. Sialani tadaptar homa akayana kota nanaeng madohotisa hut mabuan fotokopi surat tardidi dohot surat pengantar sian situa sektor tabe. Napasapuluhon pilihan bulanan mauliate ma di pasahat Huriatta tu sudi ruas nang pasahaton pilihan bulanan sahat tu bulan Agustus 2021 on 2021 tu aka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganu bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe. Na pasapuluh sadahon kota Gemar 1000 bantuan dana pensiun HKBP di Patupa Huriatta do di gereja ima kota Gemar 1000 bantuan dana pensiun HKBP boy may tapasahat dalata mendukung dana pensiun HKBP asa mardalan dohot denggan. Na pasapuluh duahon titing merbagas titing paduahon neng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Mikael Hamonangan Melau anak ni halak amata situa Jawane Melau tubuh ni halak inata Marisi Herlina Boru Sihite. Alamat Jalan Pekapuran nomor 11 RT 2 RT 1 Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot Orwana Abigail Mida Milofetri Theodora Boru Panggabean. Boru ni hala amata Donald Panggabean. Tubuh ni hala inata Neti Ronauli Boru Siahaan. Alamat Makassar 2 Huria HKBP Resort Keramat Jati. Tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 4 September 2021 di HKBP Resort Keramat Jati. Titing Parjolo neng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma yoga perdana Siregar anak nihala amata Kodar Siregar tubuh nihala inata Tirasma Boru Hutagalung. Alamat Jalan Dongkal nomor 57 RT Onom RW 3 Sukatani Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot Orwana Henni Apriana Sidahuruk Boru ni hala amata Elkan Sidahuruk nahinan tubuh ni hala inata Romasda Boru Siregar. Alamat Kampung Sindang Karsa RT 4 RW 10 Suka Maju Baru Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 10 September 2021 di HKBP Resort Cimanggis. Na pasapuluh toluhon ruas nataba di minggu tasadarion nunga naggabe ruas ni Huriatta ima keluarga Benny Rianto Simanulang SE Yuni Marta Uli Boru Lubanggaol nasida tinggal di Jalan Bakti Abri Gang Swadaya RT Sada RW Sia nomor 25 Suka Maju Baru Tapos masuk sektor Sion nomor register 2814543. Na Pasapulau Paton pembentukan panitia pesta tahun pemberdayaan dohot pesta gotilol obartu program ni Huriatta di tahunon tasakapido laho patupahon pesta tahun pemberdayaan dohot pesta gotilon di bulan Oktober naroon. Sialani nunga di patupa pembentukan panitia ni ulau ni di hari Jumat 27 Agustus 2021 nasalpu di gereja.
Pelantikan panitia di Patupa di hari Minggu, tanggal 5 September 2021 di kebaktian pukul 10 pagi. Na pasapululimahon, padidion nabadia di hari Minggu 5 September 2021 di ibadah pukul 10 di Sakapi Huriatta do patupaon ulaon padidion nabadia tuaka yanakon ni ruas ni Huriatta sialani tadaptar homma akayana kota nanaeng maddohotisa di Patupa do marguru tunatoras di hari Kamis 2 September 2021 pukul 14 di gereja on. Na pasaplonopon pilihan amplop diakonia sosial di Mingguta Sadarion tanggal 29 Agustus 2021 Tapatupa do papungu pilihan amplop diakoni sosial ni Huriatta laho pasikopon anggara sosial tahun 2020 sada. Na pasapulupituhon jemaat yang berulang tahun kelahiran 44 orang, ulang tahun pernikahan 4 keluarga. Pendeta dan majelis HGBP Cimacanggis menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan periode tanggal 23 sampai dengan 29 Agustus 2021. Firman Tuhan yang menyempurnakan sukacita mereka tertulis di Mazmur 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung-hitung hari-hari sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Nah pasapulaluhon keuangan gereja. Gereja 17.504.000 rupiah. Pembangunan 1.600.000. Pusat 1 juta rupiah. Jumlah keseluruhan 20.104.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriatta saya di pasu-pasu tuhat nama piliani bahen sangap di gowarna. Amin. Baredde mahita uhud ma tapasahat peliata.
Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas ma dihita sa luhut na. Dihamua manami na nami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, na madohoti ibadah di garejaon, dohot hamu na madohoti ibadah secara live streaming di bagas Taganup. Hata ni debata nagabebohal ni partordiota di bagasan Saminggon, dienes yan buku Evangelium Markus, biddu pitu, mamuka masyan ayat 10 pitu, sahat rodi ayat 20 tolu. Evangelium Markus biddu pitu, ayat 10 pitu, sahat rodi ayat 20 tolu, songonom ma hatana disi. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi, disukun akkasisian nama ibana siala upama odeng, gabe didok matu nasida, asa doho dohamu hape so mangarti, dang dapok rohamu naso tarbahen ramun jolma, bahenon ni nasa narosian ruar tu bagasan ibana. Ay so manang bongo ti tu bagasa rohana, tubutuha doi laho, dungi bolong doi muse diinganan na soding, asa gabi yasdo saluhutna si panganoni. Alay od, naruar siya jolmai, ido mangaramuni ibana, ay siyan bagasan, siyan rohani jolmaido, ro pikiran na jahat, permainanon, panakoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangasion, pargadobuson, pangorgangon, pangicahion, gijang dohot niyang niroha. Narosian bagasad do saluhut akka hajahaton odeng, jala akkaido na mga ramuni jolma. Ido yanggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, molo tapamana do manang taparrohahon, sude produksi panganon manang si inumon na dijual di tokoan, sayadong dibahen label halal, dibahen cap halal. Jalahuida dang holan si panganon manang si inumo be na pake cap halal. Na bulan 5 manuhor kulkas di Medan, di kulkasi pengay bayan cap halal. Jala di masa ni hamaulon di tonga-tonga ni Portibion, taparohahon, liling do dibahas, didiskusihon, taringo tu kejelasan ni vaksin, naujui vaksin Sinovac, halal doon manangdang. Liling do dibahas, baru piasa Allah mamakke. Sebagian na ya dong dope, nasoporse. Cap manang lebelon dibahin kelompok tertentu, pastina lahom majamoton sudah anggota ni kelompok itu. Asa mahua, asa dausian haramunon, dausian kenajisan. Sebagai hataridaan ni habadiaun nasida doi. Sebagai hataridaan ni kesucian manang kesalehan ni nasida doi. Asa molo adong mangalang si panganon, manang mamakke barang na suadong cap halal na ramum maibana. Dia akan disebut najis, dianggap najis dan berdosa. Bohado tutu dihita halak Kristen. Bohai ko paresoot ado si panganon dohot akka si barang-barangi, adong do disiiban cap halal na manangdang. Jolo tabereng pe asaboy ta alang, asaboy ta inum, manang asaboy ta pakke. Odo na hiya di patorang Tuhan Yesus di jolo niya kasisean, di jolo niya kanatorop, doho di jolo ni si boto surat ng halak parise. Marbot cirdoi, ala di ida halak parise, dohot si boto surat, sisean ni Tuhan Yesus mangalang roti sojolo mamuri tangan. Mereka belum mencuci tangan sesuai tradisi Yahudi. Ya mungkin dilak do tangan non, aledang mangihuton aturan manang ritual
memuri tangan di halak Yahudi. Tabo to halak Yahudion macarikok do nasida hal-hal na ritual. Jala ketat disiplin do nasida taringo tu hal-hal ritual. Jadi molo tradisi manuci tangan biasanya di parade nasida do sadaken di nabalga di jabu diisi do hot aik khusus dang boyo pakeon manang tu dia khusus mai di kendi di endapon. Asa molo naing marsipanganon ikut jolo diburi ma di pamasuk dua satangan naut tu bagasan kendion baru pe yas manang dang ramu benasida. Dakolani mololau tu pasar manuhor galas manang piring manang eber ikut jolo diburi do itu kendi nani dok sinakaningani. Inarohani nasida ati tu ngadong akan nakafir maniopod di pasari aso nang doho tiban najis. Hal-hal nasongoni macariko di halak Yahudi. Di ida nasida sisian ni Tuhan Yesus sedang mangihuton tradision. Di sido nasida ro naing madawuho Tuhan Yesus mengecam Tuhan Yesus tidak ikut tradisi Yahudi. Idok nasida ai bereng jo sisiami. Mangarro tido nasida sejolo mamuri tangan. Nin nasiboto surat dot halak Paris. Alus ni Tuhan Yesus takas do taboto ala memang si boto roha do tuhatai. Di boto ibana do aha motivasi na mangojar padohan ni halak Parise doho si boto surat satiki holan nanaing menjebak Tuhan Yesus do. Ido bana macai koras do dia lusi Tuhan Yesus ditiki di dok Tuhan Yesus si tong do dapok dihamu pangaci. Dipapuji-puji pamangan ni bangsa odo anggoau alai rohana dau sianau. Bibirnya memuji aku, tapi hatinya jauh daripada aku. Ido didok Tuhan Yesus nakaning di atas iturpuk tai diaya onom. Dungi didok do tading do dibain nasida pati ni debata lahu mangaraduti adat sian jolma. Tabo to takas 10 do pati na pinasaha ni debata marhiti si Musa. Alai roh halak Yahudi marhiti akasi tua-tua ni halak Yahudi dipecah maun gabe 100 gabe godang ma akka turunan ni hukum Tauraton. Gabe om managinoran na adat manang tradisi Yahudi. Asa ido na dikomplain ni akka halak si foto suraton dada na 10 patihon. Ay warna pe tradisi. Na julu misalna di halak Batak unang majay to borngi-borngin ninna. Ibain nasida may gabi patik, jalay ibay mapatiko gabi hataridaan seseorang itu najis atau tidak kalau dia mengikuti tradisi itu. Ido na dikritisi nasida, dada patihi. Ido ba na ido Tuhan Yesus, tading do dibay kamu patik, holallaho mangaraduti, akka adat istiadat ni opumuna. Adong dan do di atas turpuk na dibay Tuhan Yesus contoh. Idok adong halak Yahudi ditoleransi do mo ladong sa halak ngahu pasaha sudi peliakku tutuhani jadi nang adong betar biakku hepekku laho mangurupi nato rasu macuadaho pati pa 5 hon alai di jalo nasida doi ala dirajumi nasida ubelga tradisi sian patihi idok Tuhan Yesus ma datung gabe ramun jolma binahen ni narosian ruar ni ibana na masuk tu ibana alai na ruar sian bagasa jolmai do na mangaramu ni jolmai. Ido na nidok na naking dia 15 di atas itur buktai datung gabe ramun jolma binahen ni narosian ruar tu bagasan ibana alai na ruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Atong marhite padohanon didok disi gabe iyas do panganani si panganoni saluhutna. Dengan demikian Yesus menyatakan semua makanan halal. Nuaeng nama bahin sasahalaki ramun manangdang ima rohana. Hatinya ate-atena. Odo nanaing odol hono dihita sadarion. Hati-hati dengan hati. Hati ate-ate ima sada organ tubuh na ditoppa debata dihita jolma secara khusus. Sian segi kesehatan taboto do bahwa hati berfungsi untuk menghancurkan racun dalam tubuh atau dalam darah.
Hati juga berfungsi untuk membantu pencernaan kita. Sian segi fungsi tongonot tama hati, ate-ate, roha, ima pusat penggerak ni hanguluata. Keistimewaan ni roha, hati, manang ate-ate on. Holat debatado nama boto roha. Hanya Tuhan yang mengetahui isi hati. Tak satu pun dari antara kita yang bisa secara sempurna mengetahui isi hati orang yang ada di sebelah kita, termasuk orang yang terdekat kita. Sahala suami pe maradopon istri, dang boy sikop di botoi isi ni rohani inatana, manang so isi ni rohani amatana, ido ubahen na adong do pihak kapasangan suami istri sahat tunang umatua, saya ulo dewe pe marsoal. Alam memang dang sikop masih botuar roha, saya godang do pe na marsoal nga matua be. Adong do nasa hatu level estolu sirang so sirang. Alaniaha ala so masih botuar roha siko. Karena memang hanya Tuhan Allah yang mengetahui isi hati setiap manusia. Kita terbatas, tidak mengetahui secara sempurna apa yang ada di dalam isi hati orang-orang yang terdekat dengan kita sekalipun. Di bahenima akamanginang didok Tuhan Yesus, didok Tuhan dewata di Jeremia 10 pitu ayat 10a. Ahu Jahobado sidodoroha. Aku Tuhan yang menyelidiki hati. Di baheni dangadong natarbuni hok kita siya Tuhan taya kamanginang. Dangadong nanggo saotik pe sada hata pe naboy tarbuni hok kita siya Tuhan taya. Nuaing hamwa kamanami inanami narotu bagas joroon dohot na madohoti ibadah live streaming di Jabu nabe. Dakubo to manang na sitong do nuaing rohamuna memuji debata manang dang. Allah yang go dito hatay takas doy. Ay bodo ni ida siya joloon udu-udu di jamitahi. Ale dakubo to ibagas rohamuna nuaing. Allah yang go dito hatay takas doi saluhutna. Manang nasitong pamujiota pagkaporsyota tutuhani, manang nadang anggoy takas doi dituhat. Atong ala si boto roha, si dodo roha do tuhatai, adong ma tulu narikot si piopota di bagasan minggu sadarion. Naparjolo. Unang papir roham. Jangan mengeraskan hati. Didok dia 10 pitu. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi disukun akasi sian nama ibana siala upama odeng. Upama odeng martudu-tudu tu ayat 15 nakaningani. Dina didok ni Tuhan Yesus datung gabe ramun jolma binahen ni narosian ruar tu bagasan ibana alai naruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Di ayat 10 pitui dungi dia lu si Yesus madok ayat 10 walu asa doho dohamu hape so mangarti dang dapok rohamu naso tarbahen ramun jolma bahenon ni nasa naruar sian ruar narosian ruar tu bagasan ibana. Tagaris bawahi padohan dang dapok rohamu sian sisi pangalapation ni kalimat upama na binain ni Yesus dang apala na mau lihat tusan. Ay takas do didok narosian luar tu bagasat tao dang boy mabaik kita najis. Na mabaik kita ramun manang najis naruar siya dirita sa diri do. Dang mau lihat tusan. Atong persoalan di son halak manang akasisian ni Tuhan Yesus bukan kurang memahami arti tetapi karena mereka mengeraskan hati. Na di papir nasida do rohana ubay nadang masuk takas upama nang binain ni Tuhan Yesus tu nasida. Jadi soal mabuka roha do. Membuka roha nasida tu isi ni upamai. Dus dui songon nama sanuaing. Saya dong do pehala na soparsea, na soporsea adong kopiton. Ngego nama ati alay do dang porsea wadong kopiton. No para ngahonay mana ali adang porsea o kopiti adong ngahona. Ini bukan persoalan penjelasan,
tetapi hatinya yang tidak dibuka. Dia mengeraskan hati. Papirhon rohana. Atong nuay nga kamanginang songon na didok di Heber tolu ayat 15 Sadarion, di nabinege muna suarana, unang mapapirhamu rohamuna, songon nasida natakang roha ujui. Pada hari ini, jika kamu mendengar suaranya, janganlah keraskan hatimu seperti dalam kegeraman. Janganlah keraskan hatimu. Sebaliknya bukalah hatimu supaya Tuhan masuk di dalamnya. Biarkan hatimu disentuh oleh firman Tuhan yang akan mengajar, menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan, mendidik kita dalam kebenaran sehingga kita diperlengkapi untuk perbuatan yang baik. Napaduahon sia turpuhon paruhahonota. Siar rohani jolmaido ruar na mangaramuni ibana. Yang menajiskan kita itu adalah yang berasal dari dalam hati kita. Saminggu ada orang sobor hatamisian Medan tuci Manggison, masado udan nama gugu di kota Medan, napola manubakon godang hau na belga di juluni sada rumah sakit umum di Medan. Jaladak kolani pola do mate sada perawat alang nangajam mula kerja ni nasida, honati pa sada hau na belga na doho tumbang di juluni rumah sakit. Awalna dugaan ima alani gugu niya luguido ubain na madabu sude akka hau na belgai. HP dung diteliti dapat mainformasi ternyata akka hau na belgai di bagasa bonanai ngahabis hona Allah ngagilok di bagasa. Maka kita dapat berkata pohon itu tumbang bukan karena angin yang kencang, tapi karena dari dalam memang sudah habis dimakan oleh ulat-ulat. Atar hirai mahita, songoni mahita mangalapati nomor 2. Dang nasia luar baik kita najis manang ramun, alai na luar siya bagasan roha todo, nabui mangaramuni hita. Atong siya ni dohonom marhite na ni dok ni Tuhan Yesus, dang adong si panganon nama baik kita ramun. Tidak ada makanan yang membuat kita menjadi najis. Tidak ada minuman atau barang sesuatu pun yang bisa membuat kita ini menjadi najis. Taringot tu si panganon ni Tuhan Yesus, ay molo tapangan si panganonon, satta bisya si makudap taon, dikonsumsi, ditransfer manang dikirim tubuh Tuha, dung diproseson secara natural, gabe energi, gabe vitamin, dung isatabi dibolokong do museon diinganan na soding. Dang makonai bana tu bagasa roha. Ido hata ni Tuhan Yesus ubain na semua makanan halal. Jalai dok di son siar rohani jolma do tubuh akka na mangaramuni. Siar rohani jolma tubuh akka hajahaton. Adong di si 10 tulu hajahaton. 10 tulu hajahaton di daftarhon. Naruar siya bagasa roha. Dimulai sian pikiran na jahat. Marujung anon di neang niroha manang kebebalan. Sahira namar tangga-tangga hajahatoni. Molong atapukka pikiran na jahat taloas di pikiran taon mangihu ma hajahaton nasada marujung ma di kebebalan. Bebal gabe tado ma adang dosaon nungtung pengadosa ngabebal. Didok ma siani asa unang olohita memanjakan pikiran ini dengan pikiran yang jahat. Sekali kita membiarkan pikiran ini memikirkan yang jahat, maka akan berkembang kepada tangga-tangga kejahatan yang lain. Sekali lagi sampai kepada kebebalan. Atong napatoluhon om manaparpudi. Jaga maroham. Jagalah hatimu. Bukanlah suatu kebetulan Allah menempatkan hati itu, hati manusia di tempat terdalam, bahkan ditutupi oleh tulang rusuk. Itu bukan suatu hal yang kebetulan. Tapi Tuhan mau supaya hati itu benar-benar terjaga dari apapun. Harus benar-benar terjamin keamanannya. Di Poda 4 ayat 27 ya di dok.
Sian saluhut si jagauni gumodang ma jaga. Sian saluhut si jagauni gumodang ma jaga. Bah, dia dong. Roham. Poda 4 ayat 20 tolu, Amsal 4 ayat 23. Sian saluhut si jagauni gumodang majaga roham Aisyanido ruar akamual hanguluan. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Itu banyak Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 4. Martua mahalak, martua maakapar rohanayas, ai idaun nasidama debata. Berbahagialah orang yang suci hatinya, karena mereka akan melihat Allah. Cara menjaga hati. Cara menjaga hati ini adalah yang pertama, isi terus hati ini dengan firman Tuhan. Jangan pernah bosan untuk dengar-dengaran dengan firman Tuhan. Jangan pernah bosan untuk memasukkan firman Tuhan ke dalam hatimu. Itu ibarat seorang tentara yang senantiasa mengisi amunisi, supaya senjatanya tetap penuh dengan peluru. Sesewaktu ketika si iblis hendak merusak dia dapat menghancurkannya. Maka sekali lagi, isi torus hatani dewata atau bagasar rohai. Itu cara menjaga roha. Jangan pernah bosan untuk memasukkan firman Tuhan ke dalam hati. Namangihut, izinkan Roh Kudus yang memimpin hatimu. Kita tahu Tuhan Allah melalui rohnya berbicara kepada kita melalui hati nurani kita. Melalui hati terdalam ini. Maka izinkan Tuhan yang berbicara dan menuntun kehidupanmu, supaya hatimu senantiasa terjaga. Dungi cara menjaga hati, dohonomma periksa selalu hatimu. Kita harus rajin-rajin check up hati. Memeriksa hati ini tentunya kepada Tuhan. Dengan bagaimana? Dengan berdoa. Berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan memeriksa hati kita. Siapa tahu di dalam hati ini sudah lebih banyak hal-hal yang bertentangan dengan firman daripada hal-hal yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Alani ikon totong martangi yang hita tutuhani. Asa disukapi debata rohat tahun, asa diuji debata rohat tahun. Dohonot tama songon ede buku ede 170 sadai. Tandai maaf sukapi mado hot rohaku, uji maaf Amin martang yang mahita. Mau lihat mali Tuhan. Di hatam nakutangi ho kami di minggu sadarion. Hodo debata nama boto isi ni rohanami ganuk marsada-sada. Manang nasitok kami porsiatu ho ale Tuhan manang nadang. Manang nature parulaun nami manang nadang. Manang nadenggan di rohanamion waing manang nadang. Takas doi siapa mau tuam. Alani ajari mahami sude ruas mon ale Tuhan. Asa unang marbuni-buni behami dia dopamu. Naing mahuulaho kami akan lomo ni roham. Mian di bagasan rohanami. Ale Tuhan debata. Gudang aka hamaolon di tonga-tonga ni portibion. Marhite aka aturan doat aka ajaran. Na olo mga liluhok kami. Alay hatamima na naing tiupon nami ganupari. Asa unang dililuhon aka ajaran-ajaran ni haportibionokam. Huboto hami ale Tuhan sian hatam ditikyon. Naruar siya bagasar rohanami do hape natuk mangaramu ni hami. Alani iurupi hami majaga rohanamion asa totong iyas. Asa say masihol hami ale Tuhan manangihon hatam
mangisi rohanamion dohot hata nasiakko. Jala totong pargogoy hami ale Tuhan, asa mangoloy hami di akatuntunan ni suaram marhite rohanami. Jala urupi hami, asa ganu pari, husuk kapi hami rohanamion, manang na sitongi manang nadang, hobar tulong ni roham. Atong marhite to dim to di porbadia, patau mahami sude ruas ni huriam, laho mangulahon hatam nakutangi ho kami di bagasa tikyon. Ali Tuhan dewata amanami huodi ho kami do sude ruasmi, siada dana name met sahat wakana matua dohot akana sudah gogo. Ramoti nasida saluhut na ale Tuhan, pada usia nakaparmaran ni daging dohot todi, pada usia ragam ni parasahiton dohot na mangarsahi rohani nasida. Tabay rejeki marhitakan na niulan ni tangan ni nasida ganupare, jalalehonom muroha mauliate di nasida ale Tuhan di ganup ulaon na. Nang dia kaparenak konon ni ruas ni huriam, akan na dibaga sa parsikolaan parbisuhammu, akan na dibaga sa parkarejoan leho benge ni roha mangulahon ulaon na doho denggan, akan na mangalului ulaon na say pajupak kom makajapalan na lomak hobar tuaka keahlian manang parbinotoan na sida, akan na mangalului sirokap nito dina homa na pajupak kon ale Tuhan ditikina, akan na sa hapor siaon dohot hami. Akan nong marumah tangga leho dame doho sonang ni roha ditonga-tonga ni rumah tangga ni nasida. Nang akayanak kun ni ruas ni huriam ale Tuhan na berusaha menggapai aka cita-cita na di bagasan taonon asi maroham homa na patukon gogo doho parbinotoan ni nasida mangalehon peluang na balga tu sudi aka ruas ni huriami. Secara khusus maho diho kami yanakon ni ruasmi di si Indra hamonangan manurung nanaing madohoti tes penyisihan secaba TNI di Bandung. Asi maroham Tuhan, pamura maakalakana do akadalan na ang giya dapo na akana pinarsita ni ibana. Nang aka anak ni ruas ni huriam na sohagwara kami piali Tuhan, hupasahat kami manasida saluhu na tuho. Tuhan, dang marnalo jahami mangido siyan asi ni roham. Tunglehom mahama malum ditong atongan ni Portibion, salpuhom maali Tuhan pandemi corona sa pulusyaon. Asa ang ya builam sitong ture hulaho kami kaulaw nami songon nasomal. Pos dorohan nami tukdo gugom dohot kuasom laho pasautoni diham. Atong pasu-pasu mangulo ni akama nami natarbahen rotu gareja di bagas atikyon. Dohot nama dohoti ibadah secara live streaming di bagas naganup. Asa marhasonanga kami mardame-dame majalo hatam dohot madohoti paramingguon sadaryon. Atong tangihon matangiang namyon, nausobaho kami holam marhite goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan si paluaham. Amin. Marid de mahita huhut pasahat pelian napaduahon dohon pelian amplop diakon. Tuhan
tatangyak kom mapeliata martangyang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mitu hami pelean nami tuho, say jalo mahigabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutada hami godang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni Roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Kami saluhutna parhalado na marhobas di Minggu pukul 10. Pasahaton selamat hari Minggu ma dihamuna amanami inanami ruas ni huria narotu gareja dohot nama dohoti ibadah secara live streaming di Jabut Taganduk marsada-sada tuhat tama nama masu-masu kita saluhutna. Shalom.